10 animales que aman a los humanos. 1 perro, su lealtad es inquebrantable, un lazo que perdura más allá del tiempo. 2 gato, busca cercanía, demostrando afecto en momentos inesperados. 3 caballo, establece un vínculo de confianza profunda con su cuidador. 4 delfín, busca la interacción humana, mostrando afecto y curiosidad. 5 loro, con capacidad de aprendizaje sorprendente, forma un lazo único con su dueño. 6 conejo, busca el contacto humano, creando lazos de ternura. 7 elefante, demuestra una sensibilidad y apego profundos. 8 chimpancé, muestra un afecto casi humano hacia sus cuidadores. 9 cabra, busca la interacción, mostrando un afecto genuino. 10 llama, establece vínculos especiales con quienes las cuidan.